بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه Amma ba'ad Bapak dan ibu, -ibu yang mulia kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat dan karunia yang dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nikmat yang begitu banyak yang tidak bisa kita hitung satu persatu. Nikmat yang paling besar adalah nikmat Islam. Di mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai seorang muslim. Maka nikmat Islam ini hendaklah kita syukuri. Bagaimana cara mensyukurinya, yaitu dengan mempelajari Islam, mempelajari tentang agama kita sendiri. Karena banyak dari orang yang mengatakan dia Muslim tetapi tidak paham tentang Islam itu sendiri. Salawat beri salam semoga dan ugerahkan oleh ya Allah subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu yang mulia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang lain yang kita rasakan sekarang adalah nikmat surau jira. Kalau bisa kita beri nama. Di mana alhamdulillah Allah mudahkan bagi kita untuk membangun satu tempat ibadah uh, dalam waktu yang relatif singkat, Alhamdulillah, Allah mudahkan, dan tentu mensyukurinya adalah kita pergunakan tempat ibadah ini. Bagaimana kita bisa? Melaksanakan ibadah, kegiatan-kegiatan agama di masjid ini, solat lima waktu dan insya Allah besok kita pakai sebagai solat Jumat. karena pendapat yang terkuat itu tidak ada Nabi mensyaratkan empat puluh kurang dari 40 tetap bisa kita laksanakan solat Maka aktivitas kita sebagai hamba Allah di mana kita mencari rezeki Allah. Allah menetapkan rezeki. Maka andalah kita minta kepadanya. Dengan cara apa? dengan cara memberikan ketaatan kepadanya kita tetap taat kepadanya sekarang kabarnya sudah dua bulan tidak hujan subhanallah kita lihat awan mendung seakan-akan memuncurahkan hujannya tapi tidak turun-turun sementara, kalau kita di Padang tiap hari, tiap hari antara maghrib dengan Isya, kadang-kadang langit itu cerah, setelah Isya hujan lebat. Nah, di sini perlu kita ingat dalam hadis Nabi SAW, tidaklah satu kaum yang mereka. menghalang-halangi mengeluarkan zakat kecuali Allah Subhanahu wa taala tahan hujan. Nah, ini perlu kita uh, bagi kita masyarakat yang pada umumnya kita adalah petani di sini kita koreksi diri kita. Mungkin boleh jadi sedekah kita Ya, zakat yang harus kita keluarkan, belum kita keluarkan. Inilah penyebab dari dari tidak turunnya hujan. Nah, jadi Bapak Ibu yang berbelakangkan Allah Subhanahu wa taala, masjid ini uh, apalagi hari Jumat untuk bisa dimudahkan bagi kita-kita yang beraktivitas di ladang hari Jumat tidak perlu ke bawah dulu. Ya, kita sekarang lagi pembuatan tempat wudhu, ya boleh jadi itu adalah fasilitas bisa juga untuk mandi. Karena tempat penampungan air kita sudah buat, di atas itu cukup besar, kalau penuh itu ada 32 kubik, ya sangat besar. Ini semuanya niat dari Allah, kemudahan dari Allah. mulai kita bila awak mulai Mei ya akhir Mei <coughs> tak salah sebelum mampu ke Australia ya nah. ya mulai dari akhir Mei jadi eh, relatif singkat ya, empat bulan bisa kita bangun ini dengan dana kurang lebih sudah menghabiskan kurang lebih antara 130 dengan 140 kali ini nanti kita lihat dan itu adalah nikmat dari Allah kita mencari dana ini melalui Facebook ya, kita informasikan Alhamdulillah masyarakat punya antusias besar untuk penyelesaian uh, surau jira ini ya ini tanggung jawab kita. Tanggungjawab kita bersama Bagaimana uh, Masjid yang megah ini Ini megah Ya Mungkin Satu-satunya masjid Kayu Ya Betul ya Satu-satunya masjid kayu 100% kayu Ya kecuali Ndasi istirahat Subhanallah Ya Mudah-mudahan Allah mudahkan bagi kita Sekarang kita menggalang dana untuk uh, karpet ya uh, supaya lebih sempurna, dan artinya ini bisa kita manfaatkan. Uh, mungkin masyarakat kita sekarang, kalau mau pindah kemari, ke Teh Lena, ya uh, masjid sudah ada. Saya lagi mengusahakan adalah listrik. Saya sudah mengajukan ke... apa namanya Kanwil atau PLN Sumbar untuk menyambung uh, tiang ke sini, ya. dan saya sudah sampaikan dalam masjid ini, insya Allah GM PLN siap untuk mem memasukkan untuk dia menyumbang untuk listriknya. Ya. Cuma kata kata beliau Dijanjikan uh, semester kedua ini, mudah-mudahan saya akan coba lagi. Ya, mudah-mudahan kalau seandainya sudah bisa tiang arah ke sini, berarti rumah-rumah di atas di sana sudah akan lebih mudah untuk mendapatkan uh, listrik. Ya, nah ini kalau seandainya uh, ini bisa kita wujudkan uh, ke depan. Ya perkampungan kita ini akan bisa menjadi satu kampung yang, masya Allah ada masjidnya, ya insya Allah nanti siapa siras mungkin bisa nanti untuk uh, mengajarkan anak-anak kita yang sudah mulai bisa ngaji, ya, pakai masjid ini, ya untuk tahfiz atau apa gitu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala berkati kepada kita semua. Uh, ke uh, ladang kita ya tanaman kita diberkati oleh Allah artinya terjadinya kalau kita lihat hasil dari panen kurang itu tidaklah kita introspeksi diri banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala mengatakan sebagaimana perkata yang mengnukilkan perkataan Nabi Nuh faqultu stagfiru rabbakum innahu kana ghaffara Aku mengatakan kepada mereka, minta ampunlah kalian kepada Allah, kepada Rabbmu. Innahu kana ghaffara, sesungguhnya dia adalah maha pemberi pengampunan. Kalau kita sering beristighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Apa kata Allah? Yursilis sama'a alaikum midarara. Nisa Allah akan turunkan hujan yang lebat dari langit. Lalu wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Maka Allah akan berikan kepada kita wa bi amwalin harta. Jadi kalau kita kurang-kurang harta itu banyak istighfar. Panen gagal banyak istighfar. Ya. Maka oleh karena itu solat jangan sampai lalai. Jangan sampai kita mengatakan oh, nanti lah, nanti lah. Alhamdulillah. Ya. Uh, Dengar azan kita berhenti sebentar, solat kita kemudian kita lanjutkan lagi. Ya. Yursilis sama alaikum wa imdidkum bi amwalin, wa banin. Anak pun akan dianugerahkan oleh Allah kalau kita banyak beristighfar. Ada seorang sudah 16 tahun menikah tidak punya anak datang kepada seorang syekh di Arab Saudi Syekh bin Bas. Beliau mengatakan perbanyaklah istighfar. Akhirnya dia banyak istighfar, astagfirullah astagfirullah. Sering lidahnya tidak luput dari istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun berikutnya dia datang kepada syekh dia mengatakan ya syekh istri saya sudah hamil. Ini uh, kebenaran dari perkataan Allah Subhanahu wa taala. Lalu wa ja'al lakum jannatin wa ja'alakum anhara. Allah akan jadikan bagimu taman-taman surga-surga, artinya taman-taman, kebun-kebun. Dan Allah akan mengalirkan bagimu sungai-sungai. Itu adalah istighfar. Maka kalau kita lihat kita yang mencari rezeki Allah ya dari pertanian coba kita lihat bagaimana Allah yang harus kita ibadati karena Allah yang memberikan kita rezeki Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan ya ayuhan nas wa'budu wa rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi um wa'budu wa rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun wa'i manusia ibadat telah rabmu rab itu zat yang telah menciptakanmu yang menciptakan orang-orang sebelum agar kamu bertakwa di mana alladhi ja'ala lakumul adha firasha assalamualaikum warahmatullahi di mana Allah Subhanahu wa taala jadikan bumi ini terbentang wasamaa binaa langit tinggi wa anzala minas sama'i ma'an Allah turunkan dari langit itu air fa akhraj bihi minas samarat rizqan lakum gara-gara air yang diturunkan oleh Allah dari langit maka Allah keluarkan tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan buah-buahan sebagai rezeki bagimu Fala taj'alulillahi anda ada janganlah kalian menjadikan bagi Allah tandingan wa antum takalamun sementara kamu mengetahui jadi tanaman yang kita tanam yang ditumbuhkan yang menumbuhkannya adalah Allah kadang-kadang kita menanam subur sangat subur tapi buahnya tidak banyak ya Sementara kita menanam bukan untuk suburnya. Tapi yang kita harapkan adalah buahnya. Kan gitu. Nah, maka hendaklah selalu kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu dan Allah Subhanahu wa taala. Islam di mana Allah Subhanahu wa taala telah jadikan kita sebagai seorang muslim, hendaklah kita berpegang teguh dengan Islam. Tidaklah kita betul-betul masuk ke dalam agama Islam itu secara menyeluruh. Jangan separuh-separuh. Ya. Kita harus... Uh, ...melaksanakan rukun Islam. Syahadat kita. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Inti dari dua syahadat ini... Yang pertama, tidak ada yang berhak kita ibadati kecuali Allah. Maka ibadah kita hanya kita berikan kepada Allah. Nazar kita hanya kepada Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Maka yang kita satu-satunya manusia yang wajib kita taati adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah salat. Ini salat hendaklah betul-betul kita jaga. Jangan kita lalaikan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan awwalu ma yuhasabu bihi Abdu yaumil qiyamah min amali salatuhu. Yang pertama manusia atau hamba itu dihitung dari amalannya nanti di akhirat adalah salatnya. Salatnya wa <tuh> in apabila salat itu baik. Ya. Bagaimana salat yang baik itu sebagaimana perintah Nabi Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihatku salat. Nah, ini tentang salat kita harus mungkin balik mempelajari ba'ah salat awak. Ya. Kita ingin mengajarkan anak kita dan kita Tidaklah mempelajari salat kita balik. Terkadang kita mempelajarinya adalah dari orang tua kita dahulu. Ya. Kemudian apa bacaan-bacaannya. Kemudian zikir setelah solat Ini perlu kita pelajari. Perlu kita ajarkan. Karena zikir setelah solat itu akan menghapus dosa. Di antaranya kata Nabi SAW, siapa yang bertasbih setelah sholat fardu? 33 kali. Bertahmid 33 kali Bertakbir 33 kali Itu adalah 99 Lalu disempurnakan menjadi 100 dengan ucapkan La ilaha illallah wa daulah syarikalah Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syarikatul qadir Kata Nabi Maka akan dihapus dosa-dosanya Walaupun dosanya itu sebanyak buih di lautan Dengan kita berzikir setelah solat Kemudian zakat rukun yang yang kedua atau yang ketiga zakat kalau seandainya penghasilan dari kebun kita sudah mesti kita keluarkan zakatnya kita keluarkan ya kalau tidak perbanyak sedekah karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan manaqasat sadaqaton min malin ma Nabi mengatakan sedekah itu tidak akan mengurangi harta. Ya, malahan kalau banyak awak magiah banyak baliknya. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa taala mengatakan "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh." apapun yang engkau berikan maka dialah yang menggantinya. Bapak Ibu i'malakal Allah Subhanahu wa taala. Jadi sedekah kita ini akan mengundang rezeki. Ya, mengundang rezeki. Terlalu dekat ni begini. Okey. Ya. Yeah. Bapak Ibu mulia Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, rukun yang yang keempat adalah puasa. Ya. Yeah. Puasa yang wajib itu adalah puasa bulan Ramadan. Selebihnya adalah puasa sunat. Kemudian haji bagi orang yang mampu. Ya, yeah. tidak menutup kemungkinan bagi kita yang bercucuk tanam ya diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan haji. Ya. Bapak Ibu mulakanlah Allah Subhanahu wa taala. Agama Islam adalah agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kita. Maka oleh karena itu Tidaklah kita berpegang teguh dengan agama Islam Berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Kemudian Tidaklah kita hati-hati terhadap hal-hal yang menyelisih Al-Quran dan Sunnah Menyelisih agama kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk mengajak manusia ke agama Islam. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita bahawa siapa yang mengikuti Rasulullah maka dia akan mendapatkan petunjuk. Sebaliknya siapa yang berpaling dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dia akan tersesat. Ya. Banyak ayat yang menjelaskan kepada kita atau mengingatkan kepada kita sebab-sebab yang membatalkan Islam. Bapak Ibu, kita terkadang juga mendengar ada orang Islam yang keluar dari Islam. faktor di antaranya adalah ekonomi. ya. Tapi kalau kita lihat sangat-sangat mudah mereka itu untuk keluar dari agama Islam. Kenapa? Disebabkan karena mereka tidak berilmu tentang agama Islam yang benar. Sebab ada muncul mantan ustadz bisa juga keluar dari agama Islam. Ya, nah, itu kalau kita lihat faktornya adalah ekonomi. Ya, dan sementara dia adalah orang yang tidak mempelajari agama dengan benar. Sebab tidak ada seorang pun yang sudah tahu agama Islam ini yang benar lalu dia mengikuti Al-Quran dan Sunnah dengan benar dia akan meninggalkan agama Islam. Nah tentu Bapak Ibu kita tidak menginginkan diri kita tidak juga keturunan kita untuk meninggalkan agama Islam murtad. Tentu tidak ada di antara kita yang menginginkan. Tapi sayang sebagian dari mereka menggolongkan diri mereka sebagai orang Minang. Ada yang mereka itu sudah berpindah agama. Ya. Bapak Ibu, kepada Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa hal yang menyebabkan kita bisa kita menganggap kita tetap melakukan perbuatan yang biasa tetapi tahu-taunya itu bisa menyebabkan kita keluar dari agama. Ya. Yang pertama adalah berbuat syirik kepada ibad dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa itu syirik? Syirik adalah menjadikan bagi Allah tandingan. Ya. Tandingan misalkan dia bernazar kepada selain Allah. Ada di antara daerah lain, mudah-mudahan di sini tidak. Kalau seandainya musim kemarau inyopai mendabih kambing ya ke tempat tertentu. Bagaimana hujan cepat datang. Ini menyembeli itu adalah ibadah. Ya. Beribadah ketika dia menyembeli untuk selain Allah maka itu adalah syirik. Itu bisa menggugurkan agama kita. Ya, di antaranya juga menyembeli untuk membuat atau menaikkan kuda-kuda rumah. Ya seperti perkayuannya didarahi ini adalah sembelihan untuk selain Allah dan ini adalah jatuh kepada perbuatan syirik ada kata orang ini kita mau nanya nih sama tukang nih kata katanya kalau tukang ngijian badak berdarahan, Bu uh, apa Uh, kok uh, tukang meminta supaya disembelih ayam supaya tukang tidak luko katanya apa betul? Tidak ah, ada tu. Ya sampai pernah Ambo membaca salah satu koran di salah satu tempat seorang ustaz menyembelih ayam untuk membaiki tunggak gadang surau. Subhanallah. He? Ya? Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa annal masajida lillah fala tad'u ma'Allah ya ahda. Sesungguhnya masjid-masjid itu milik Allah. Janganlah menyeru ya kepada selain Allah. Bersama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau membangun masjid sudah diiringi dengan perbuatan syirik, bagaimana masjid itu? Ya nak? Nah, tukang bagi kita aduk. Iku masjid, ya, kita tagakkan, tidak aduk untuk mendarah-darahi. Ya. Nah, banyak masyarakat kita melakukan hal itu. Tanpa sadar, sebenarnya itu adalah syirik. Yang mana syirik ini sangat berbahaya. Kalau seandainya inyo meninggal dunia, belum sempat bertobat kepada Allah, maka dia bisa kekal dalam api neraka. Ya, mungkin kita tidak bisa mengatakan, eh anda keluar dari Islam, mungkin tidak. Ya, karena bukan tugas awak untuk menghukum orang, kan gitu. akan tetapi kepada diri kita. Kalau sempat kita berbuat syirik, ah, ini berbahaya. Ini menyebabkan seorang keluar dari Islam. Maka oleh karena itu kita harus ketahui apa itu syirik, kan gitu. Sama dengan kita mencari, mencari, mengetahui hama-hama tanaman, ya. Kalau kita tidak ketahui hama-hama tanaman, janwa kecianiku adalah kawan awak. Kiranya, ini musuh. Nah, sehingga kita ketika kita sudah tahu bagaimana cara kita menjaga diri kita. Ini yang pertama. Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan ancaman terhadap syirik ini. Innahu mayushirik billah faqad harramallahu alaihil jannah wa ma'wahu nar wa ma min ansar min ansar sesungguhnya siapa yang mempersekutukan Allah maka Allah mengharamkan baginya surga berarti kalau haram ya tidak ada lagi baginya untuk kesempatan untuk masuk surga karena sudah diharamkan wa ma'wahun nar tempatnya adalah api neraka wa ma lidzalimin min ansar tidak ada penolong bagi orang-orang ya zalim maka kita harus jaga diri kita bentuk syirik itu terbagi kepada dua ada syirik besar syirik besar itu seperti berdoa kepada selain Allah meminta-minta kepada selain Allah. Ya. Meminta-minta kepada selain Allah ini enggak akan pernah akan dikabulkan. Ya. Dan ibadah yang kita lakukan hanyalah milik Allah semata. Di antaranya juga adalah meminta tolong kepada selain Allah. Ya, meminta tolong kepada selain Allah ini termasuk syirik pada hal-hal yang tidak bisa dilakukan kecuali Allah subhanahu wa ta'ala yang melakukannya maka kita tidak boleh meminta apalagi kepada yang telah meninggal dunia ya kita pergi ke kuburannya meminta-minta Pak tolong sembuhkan anak saya Pak tolong apa suburkan atau lipat gandakan panen saya lalu dia ambil apa namanya tanah kuburannya lalu di semaikan ke kebun ya ini adalah bentuk dari perbuatan syirik malan itulah yang menyebabkan rezeki Allah terhalang kalaupun misalkan ini terkadang datang ujian. Ya. Tahu-taunya memang setelah disemaikan ah panen balipak gando. Ya. Itu bukan gara-gara itu. Tetapi memang pada saat itu Allah takdirkan ya, bahwasanya panen kita hidup banyak. Tapi kita sudah berasumsi, oh ini karena gara-gara doa si mayat yang telah kita meminta kepadanya. Ya. Tapi kalau tetap kita dengan melakukan itu tanpa kita bertaubat kepada Allah, mungkin kita bersenang di dunia, tapi di akhirat kita kekal di dalam api neraka. Ya. Jadi hati-hati kita. Yang pertama ini. Yang kedua adalah menjadikan perentara antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ya meminta kepada perantara ada orang jadikan perantara itu kuburan ada perantara itu bebatuan ada pepohonan ya dikatakan pohon keramat kalau sudah besar ini keramat batu gadang eh, ini keramat dan yang lainnya ya inilah dosa orang-orang musyrikin kafir Quraisy dahulunya. Ya, di mana mereka meyakini bahawasanya yang memberi rezeki itu adalah Allah. Tapi yang ini hanya penyebab saja. Itulah yang mereka diperangi oleh Rasulullah SAW. Ya. Allah maha mengetahui. Allah mengetahui setiap hambanya dan mendengar setiap doa hambanya. Maka oleh karena itu tidak perlu kita membuat perantara kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidaklah langsung kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah dengar. Allah Subhanahu Wa Taala ya, mengatakan, Wa idha salak ibadi anni فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون كتا الله سبحانه وتعالى أبابيلا حمباكو bertanya kepadamu tentang aku kata Allah maka katakan sesungguhnya aku ini dekat ya yeah? Allah subhanahu wa ta'ala dekat bagaimana dekatnya Allah subhanahu wa ta'ala ujibu da'watad da'i idha da'an maka aku memenuhi panggilan orang yang berdoa jika dia berdoa kepadaku kata Allah Subhanahu wa taala. Itu dekat. Ya. Dekatnya bagaimana Allah mendengar zat Allah di langit. Di langit yang ketujuh. Di atas arsy. Tapi Allah mendengar Ya sekarang kalau misalkan dalam teknologi sekarang ini ada anak kita ya mungkin di Jakarta. Setiap butuh piti awak ya, awak wak telepon inyo. Langsung dikirimnyo. Jauh anak awak tu dak ke? Hah? Secara fisik dia jauh. Ya. Tapi setiap permohonan kita Nah, dake itu manusia dengan manusia. Ya. Apalagi Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan sang khalik dengan makhluk. Allah katakan, apabila hamba-Ku bertanya kepadamu tentang aku, maka katakan aku ini dekat. Ya. Allah mendengar. Allah melihat. Allah mengetahui uji budakat dai zada bahwasanya aku memenuhi panggilan atau doa dari seorang yang berdoa apabila dia berdoa kepada aku. Nah maka oleh karena itu tidak perlu kita melakukan perantaraan kepada Allah ketika kita berdoa. Indak seperti manusia kalau kita pergi ke bupati, kita ingin majukan proposal. Ah, apakah langsung proposal kita diterima ya? Tidak. Perlu orang sia yang dakek dengan bupati go. Ya. Lalu ah, yang dakek itu tim suksesnya. Lalu payak ke situ Pak tolong ambo kecian ke bupati, ko permohonan ambo ingin membuat jalan ke Kampung dan seterusnya. Lalu. Orang tadi pergi ke bupati. Pak tolonglah kohang aku. aku Ambo tau bana dengan orang itu. Begitu. Kenapa perlu ada. Pem, pem, uh, perentara. Karena bupati ini. Sangat terbatas pengetahuannya. Banyak yang tidak tahunya. Tentang rakyatnya. Maka perlu ada yang mengenalkannya. Kalau seandainya kita membuat perantara antara kita dengan Allah, berarti kita menyamakan Allah dengan manusia. Kan gitu ya? Berarti kita mengatakan, eh Allah juga terbatas pengetahuannya. Enggak. Allah namanya Al-Alim. Yang maha mengetahui. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui masing-masing kita kapanpun kita berdoa akan didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi mungkin ada yang mengatakan, ambola acok berdoa kepada Allah, bahan tak jua permohonan ambo dikabulkan oleh Allah. Maka ini harus ada pertanyaan koreksinya kepada diri kita. Ya? Allah apa istilahnya syarat jurukunya lah tapanuya atau lut. Ya? Syarat-syarat kita berdoa kepada Allah. Kemudian penghalang-penghalangnya ini sudah hilang atau belum? Di antara penghalang doa adalah harta haram. Harta haram yang kita dapatkan harta itu secara haram itu penyebab doa kita terhalang dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bapak ibu muliakal Allah Subhanahu Wa Taala kita tidak perlu punya perantara ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak diperlukan manusia atau makhluk. Hanya saja ada yang namanya ketika kita berdoa adab-adab berdoa supaya doa kita dikabulkan. Di antaranya kita menyebut nama Allah. Ya, ketika kita mengatakan Rabbana Wahyu Rabb kami. Ya. Rabbana atina dunia hasana. Atau dengan kita menyebutkan amal kebaikan kita. Ibadah kita. Ya. Mungkin kita pernah menolong seseorang. Kita bisa mengatakan, Ya Allah, saya pernah menolong orang, si A, si B. Kalau seandainya pertolongan saya itu kepadanya adalah ikhlas karena engkau, Ya Allah. Lalu baru kita ajukan permohonan kita. Lapangkanlah urusanku, mudahkan urusanku, dan yang seterusnya. Ya, itu adalah di antara yang dibolehkan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang mengatakan, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Wahai Rabb kami, kami mendengar seorang yang menyuruh munadian yunadi lil iman yang mengajak kepada keimanan an aminu bi rabbikum berimanlah kalian kepada rabb kalian fa amanna lalu kami telah beriman ya Allah berarti dia sudah melakukan amal solehnya rabbana faghfir lana dzunubana ya lalu kita baru menguju me, mengutarakan ya keinginan kita mungkin boleh jadi ya Allah saya ini dahulu adalah orang yang yang bodoh yang tidak berilmu saya mendengar ada seorang dai yang mengajak kepada sunnah lalu saya sekarang sudah mengikutinya ya Rasulullah ya Allah ya mau gitu sunnah Rasulullah jadi kita sudah mulai melakukan amal soleh mengikuti iman ya menjalankan perintah Allah dan Rasulnya lalu kita bisa katakan ya Allah apa permohonan kita setelah itu kita bisa ajukan ini diantara adab-adab berdoa ketika kita berdoa ingin doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi yang bisa kita pelajari pada malam ini ada dua yang bisa membatalkan dari keislaman kita dan kita harus hati-hati. Yang pertama adalah bentuk syirik. Maka hendalah kita jauhkan diri kita dan keluarga kita dari segala bentuk syirik. Dari kecil kita tanamkan anak kita tentang tauhid. Luqman Al-Hakim di dalam Al-Quran dia telah mengajarkan kepada anaknya bagaimana bertauhid dan memperingatkan kepada anaknya jangan jatuh perbuatan syirik. Ya. Luqman mengatakan, Ya bunayya la tushrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah engkau melakukan syirik kepada Allah. Sesungguhnya syirik tersebut adalah kezaliman yang besar. Nabi juga mengajarkan kepada Ibn Abbas. Ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Wahai anak, aku ajarkan kepadamu beberapa kalimat. Ya, ihfazillah yahfazk. Jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Ihfazillah tajidhu tujahak. Jagalah Allah maksudnya jagalah ketetapan-ketetapan Allah, hukum-hukum Allah. Jaga larangan-larangan Allah. Niscaya Allah, niscaya engkau akan mendapatkan Allah di hadapanmu. Wa idza sa'alta fas'alillah. Jika engkau memohon, memohon kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Jika engkau minta tolong, minta tolong kepada Allah. Nah ini harus kita tanamkan dari kecil anak kita ya, sehingga anak kita tumbuh dengan akidah yang baik. Kemudian yang kedua tadi adalah menjadikan perantara antara seorang hamba dengan rabb dengan meminta kepadanya. Ya, maka itu akan menjadikan poin-poin yang bisa menggugurkan keislaman seseorang. Bapak Ibu, Alhamdulillah, kalau Allah Subhanahu wa taala mudahan uh, pertemuan kita kali ini bermanfaat dan uh, sekali lagi kita katakan uh, nikmat adanya surau jira atau insyaallah kita jadikan masjid ini uh, menjadi satu nikmat yang perlu kita syukuri ya sekali lagi Alhamdulillah uh, masyarakat luas ini yang dana yang paling banyak ini dari Jakarta ini ya jadi pokoknya Subhanallah uh, masyarakat kita saya hanya sebatas tukang menggoyang aja Bapak Ibu ya uh, di Facebook kita mau bingin masjid atau surau Setiap proses kita naikkan. Alhamdulillah, ya, kepercayaan dari orang kepada kita kita jalankan, ya. Nah, kita laksanakan, dan ini adalah nikmat Allah, ya. Jadi, sekali lagi, mungkin yang terlambat, alhamdulillah, ini dari akhir Mei kita mulai, ya, dari akhir Mei kita mulai sampai sekarang adalah awal Oktober berarti kurang lebih ada empat uh, bulan, empat ya, bulan kita membangun ini dan itu semuanya adalah uang masyarakat bukan uang saya, saya hanya cuma uh, tadi ya, menggoyang aja, ya alhamdulillah orang percaya dengan kita semua, mari kita jadikan masjid ini ya sebagai tempat ibadah, sebagai tempat menambah ilmu. Kalau seandainya ada pengajian atau MDA-nya atau TPA-nya ya, untuk anak-anak kita, ya ini sangat bagus sekali. Orang menyumbang ini dia pengen dapat pahala. Ya. Jadi mereka ada yang menyumbang, masya Allah, ada yang satu juta, ada dua juta, lima juta, ya nampak sekali. Ya. Tukang yang lebih tahu dengan proses ini. Ya. ya jadi ini nikmat Allah. Ya. Kalau kita lihat di tempat lain kadang masjid lama bertahun-tahun tidak selesai-selesai juga. Ya. Nah ini uh, nikmat ini kalau seandainya kita jaga kita syukuri ya, nikmat-nikmat lain akan Allah berikan kepada kita. Ya. Jadi solat lima waktu jangan seperti masjid-masjid yang lain. Ada yang di masjid itu atau musola Tidak sempurna sholat di situ, ya mungkin eh, cuma maghrib dan isya, atau maghrib isya subuh, zohor nggak ada. Kenapa? Karena orang seluruhnya pergi ladang katanya. Ya. Nah, bagaimana ini bisa kita laksanakan? Tentu mungkin dari eh, warga di sini yang dekat kita jalan ke sini dapat pahala, ya. kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidaklah seorang dia bersuci dari rumahnya lalu dia melangkahkan kakinya untuk menuju ke masjid dan dia tidak ada yang mengeluarkan dia dari rumah itu kecuali solat bukan karena pengen janji ada pembayaran hutang ya di masjid tidak tapi memang gara-gara masjid Nah, gara-gara solat dia datang ke masjid keluar dari rumahnya maka setiap langkah yang dilangkahkannya satu langkah mengangkat derajatnya satu langkah menurun menggugurkan dosa-dosanya semakin jauh semakin banyak semakin jauh jarak semakin banyak langkah ya dan kemudian semakin uh, banyak uh, derajat kita terangkat dan dosa-dosa kita terampuni mudah-mudahan ini bermanfaat Bapak Ibu yang mulia kepada Allah Subhanahu wa taala dan uh, besok insyaallah kita akan coba uh, mulai untuk salat uh, apa salat Jumat di sini sebagai peresmian kita dalam masjid ini mudah-mudahan Allah berkati ya mudah-mudahan uh, kalau dikatakan samui eko adalah madunya uh, gulonya gitu ya sehingga sudah mulai mungkin mudah-mudahan ada yang sudah bangun masjid rumah lagi di sini jadi bertambah lagi warga kita di sini karena sudah ada masjid sudah ada uh, untuk tempat beribadah ya nah sehingga uh, mudah-mudahan dia ke ladangnya dekat dan seterusnya wallahu taala alam ya mudah-mudahan bermanfaat sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Surau TV Inspirasi Keluarga Islami